TMTV cenelor torfóttun aijja 17 tarík Epril 2024 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan state-ot bad baki asé dé Ruáingga musolmanor youth ókkolóre Bormar military-ye bola zuri military training diyóre hátiyar dedde, híinore bahana deháiyore Arkan state-ot bad baki asé dé Ruáingga musolman ókkol loiyóre Mog bagiye koumi fozza tulibolla buliyóre beca beci kucíc gorér. Eprilor 12 taríkor mazé Butidongor elakat Yueyú Thong Kunthai Ulape fara iínor mazé Mog bagi zaiyóre dhoóñr dhoóñr hátiyaror gula ókkol maijjé, ar bum ókkol maijjé, héndilla maronor zoriya 40 zon foijjonto Ruáingga musolman ókkol cóhid óiye. Ar Ruáingga musolmanor górbari ókkol, mosjid modorasa ókkol Mog bagiye furai de felonor zoriya 3000-or uore Ruáingga musolman ókkol ehón Butidongor 10 klas eskulor mazé aiyóre sára loiyé. Butidongor thonor furan Mogor Piyetu Luedor parliament member U Thon Swe hóde híte cóo Mogor 40cán foijjonto gór Bormar military tula diyóre Ruáingga musolmanor áta fura diya baiyé, en hoiyóre ehón Moge Facebook, Instagram, Twitter, héndilla social mediar mazé beca beci lekí aiyér. Ar Ruáingga musolman adde Mogor dormiyanor mazé koumi fozza tode héndilla naforoti hotá ókkol social mediar mazé Moge beca beci lekaleki goríyore aiyér. Iínore sailé Arkan state-ot bad baki asé dé Ruáingga musolman ókkolóre koumi fozza tuliyóre nuksan goríbolla, Arkanottún duñraibólla buliyóre Moge plan program gorédde, en hoiyóre Ruáingga siyasotore babe dé murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Yíanti 4-5 dinor bútore Bangladecor mazé Bormar border guard lonthi 14 zon foijjonto zaiyóre sára loiyé, en hoiyóre Tennafor border guard-or babute zimmadar Bumuji Muhiddin Ahmad kade híbaye boyan goijjé dé yían Bangladecor Dhaka Tribune News-or mazé leikké. Yíanti 5-6 din foijjonto age Mog bagi adde military dormiyanor mazé Boli Bazaror lorai soillil dé thaimor mazé no zon foijjonto border guard lonthi Hárankali zaiyóre sára loiyé. Goto roibar yó aró motto fañs zon foijjonto border guard lonthi Bangladecor Hárankali zaiyóre sára loiyé. Mondur uttore Mog bagi adde military dormiyanor mazé lorai soillil dé thaimor mazé Ontaprettún border guard lonthi military só 177 zon foijjonto Bangladecot zaiyóre sára loiyé. Ehón beggúlune Bangladecor mazé Bormar military adde border guard lonthi 200 foijjonto sára loiyé, en hoiyóre Bangladecor Tennafor border guard-or zimmadar híbaye hoiyé dé yían Dhaka Tribune News-or mazé leikké. Ontaprettún 177 zon border guard lonthi military ókkol Bangladecot zaiyóre sára loiyé dé híinore Bangladecor hókumote Bormar mazé fargarai di no fare dé thaimor mazé aró motto Hárankalir héçe 14 zon foijjonto border guard lonthi zaiyóre sára loiyé. Thaim ibár mazé Kaiyingor KNU-r Kotule buli hoiyóre eleka asé dé híyanor mazé Kalara 103 nombor Terangottún Teramu Bumuji Ohingso 48 zon foijjonto military revelation gorédde hítarar héçe surrender óiye, en hoiyóre revelation gorédde zimmadar uggúaye boyan goijjé. Hátiyar ó cót háñsa-háñsi faiyé, en hoiyóre elan goijjé. Hítara Tito Bihoa buli hoiyóre military-r gáñthi asé dé híyanottún gáñthi eri diyóre dáiya izar goi dé thaimor mazé Eprilor 15 taríkor mazé revelation gorédde hítara lorai solonor zoriya só zon foijjonto military moijjé, aró 48 zon Teramu só dóijje, en hoiyóre Kaiyingor revelation gorédde tonzimor zimmadar uggúaye héndilla boyan goijjé. Ehón Bormar military Arkanor mazé lorai solédde thaimor mazé yó Arkan state-or beci issá zaga ókkol Mog bagiye kobza gorédde thaimor mazé Kaiyingor KNU-r eleka mazé asé dé gáñthi ókkoloreyó revelation gorédde, hítara egeza kobza gorér. Iínoré sailé Bormar militariye, Bormar military leader Min Aung Hlaingoré biccác nogorédde, Min Aung Hlaingoré fosón nogorédde, hétolla bóliyoré military ókkol loráir mazé hoçedde, en hoiyóre duniyar siyasotoré bafedé murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Irane Israiloré loráir drone, missile 300-or uore mariyoré hámla goijjé dé, iínor babote Israile Iranoré juab diyoré lorái nosolaibólla bóliyoré Amerikar hókumotor torfottún Israiloré húciyari diyé. Irane Israilor mazé 300-or uore drone adde missile ókkol maijjé dé hínti 90%, 99% foijjonto Israile thíki faijjé en hoiyóre elan goilleyó, bicí drone adde missile ókkol Israilor toónor mazé foijjé dé héndilla video ókkol social media mazé uiththé. Ehón Israile Iranoré loráir juab dilé Arob doular dec ókkolor mazé lorái farái zaibou dé yíanoré bafiyóre Israile Iranoré lorái nosolaibólla bóliyoré húciyari diyé en hoiyóre Amerikar foreign minister Antony Blinken, Irakor dui lombor foreign minister Muhammad Ali Tamim loiyóre dol óiye dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Ehón Israile Israilor hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol loi 24 góntar bútore Iranoré loráir juab dibolla bóliyoré boithókot boi mocuwara gorédde thaimor mazé Amerikar torfottún loráir juab di nozaibólla bóliyoré héndilla aros goijjé. Kintu Amerikar president Joe Bidene Amerika óite Israilor pablik ókkoloré zendilla gorí sóoñla foré héndilla sóoñli zaibou en hoiyóre boyan goijjé. Yíanti dui ek dinor bútore Gazar mazé modotor garí ókkol becá-becí góli faijjé en hoiyóre Amerikar White Houseor torfottún hotá hoibar ejazot asé dé John Kirbyye goto cómbare boyan goijjé. Aró modot goré dé garí ókkol becá-becí lattar mazé góliyóre modot gorí faredde yíanoré saitó mone hoór en hoiyóre John Kirbyye boyan goijjé. Gazar mazé modot goré dé garí ókkol góilto nodilé Gazar pablik ókkol uaicca tirícca mori zaibou dé héndilla hálot en hoiyóre UN or torfottún húciyari diyé dé thaimor mazé Gazat héndilla modot goré dé garí ókkol becá-becí góli faijjé en hoiyóre Amerikar White Houseor torfottú zimmadar híbaye boyan goijjé. Ehón Palestinor mazé WFP torfottún ruthi banade karhána ókkol kúli diyóre ruthi ókkol ehón duk fadde pablik ókkoloré modot gorér. Héndilla ruthi ókkol modot gorédde thaimor mazé Palestinor manúic ókkol cúk dóriyoré héndilla ruthi ókkol lodde héndilla video ókkol bair óiye. UN or torfóttu lattar mazé Palestinor duk fadde pablik ókkololla bóliyoré modot goríbolla zendilla kucíc gorá foré héndilla kucíc gorí zaibou en hoiyóre elan goijjé. Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahureyó duk fadde pablik ókkolor héçe modot ogaira ókkol azadir sáte zaito dibolla bóliyoré aros goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.